Indonesia yang akan musnah apabila submarin nuklear menyerang Presiden Prabowo. Mengapa berlembut dengan Malaysia, ya? Ada yang kata ganyang Malaysia, ya. Saya tengok siang tadi satu video kononnya nak deklarasi perang ke atas Malaysia, ya. Saya nak bagi tahu, ya, kepada pihak-pihak di Jakarta yang rajin buat video-video provokasi ini, ya. Sekiranya berlaku perang, ya, antara Indonesia dengan Malaysia, Britain, ya, United Kingdom akan bersama Malaysia kerana Malaysia ada perjanjian pertahanan dengan United Kingdom, ya, kita panggil Defence Pact. Dan mana-mana negara yang menyerang Malaysia, United Kingdom akan campur sama. Maka jangan terkejut jika satu hari nanti tengok submarin nuklear United Kingdom sudah berada di Selat Melaka. Tu dia, ya. Jangan main-main, ya. UK dia ada lebih kurang 20 submarin nuklear. Dan Indonesia kena fikir baik-baik. Jangan kepada mereka yang buat video-video mencetuskan kononnya serang Malaysia, ya. Jangan silap langkah, ya. Silap hari nanti Indonesia yang akan musnah apabila submarin nuklear United Kingdom turut bersama membela Malaysia. Ini adalah salah satu netizen Malaysia. Nah, sayangnya video yang sempat di-capture oleh tim ini sudah di-private atau sudah dihapus dari akun TikToknya, ya, teman-teman semua. Saya sungguh sangat terkejut dengan statement yang dikeluarkan oleh beliau. Katanya Indonesia akan menyerang Malaysia lah dan lain sebagainya. Tapi yang lebih mengejutkan saya adalah beliau melontarkan kata-kata ancaman di sini, di mana katanya Indonesia akan hancur kalau Malaysia mendapat dukungan atau bantuan dari Inggris untuk membela Malaysia kalau ada negara tertentu yang mencoba untuk serang Malaysia. Jujur, ya, saya ketawa ketika mendengar Bapak yang sudah berumur ini. Dia mencoba menjelaskan untuk janganlah ada provokasi lagi, hubungan kedua negara ini kan lagi ini. Tapi dia sendiri membuat video provokasi di mana dia memberikan ancaman. Oke, Bapak, yang ada beberapa hal yang saya mau sampaikan. Yang pertama, kami sebagai warga negara Indonesia tidak peduli dengan negara Anda di backing negara manapun, ya. Kenapa kami tidak peduli? Karena yang pertama adalah negara Indonesia mendapatkan kemerdekaannya dengan berjuang, bukan diberi hadiah atau sebuah giveaway kemerdekaan lah. Kami tahu betul bahwa negara Indonesia ini merdeka atas dasar perjuangan mereka sendiri. Jadi masalah ancaman, masalah hal-hal seperti itu sudah dilewati bangsa Indonesia dan mendapatkan hak kemerdekaannya dengan tangan sendiri. Nah, yang kedua adalah Anda bilang negara Indonesia akan hancur kalau dibantu oleh negara inilah dan Anda pikir bahwa kami akan semudah itu membiarkan negara kami diobrak-abrik oleh negara lain? Oh, tidak bisa. Dan kami percaya sekali sahabat-sahabat negara Indonesia pun tidak akan tinggal diam
dengan hal-hal seperti itu. Tapi tidak seperti yang Anda bilang itu. Yang berikutnya adalah kami tidak takut. Kami tidak takut. Mental kami mental penuh perjuangan. Jadi kami tidak takut. Itu. Saya sangat sayangkan sekali di umur Bapak yang sudah seharusnya memberikan wajangan penuh dengan damai, tapi malah Bapak membuat video provokatif. Itu sangat disayangkan sekali. Seharusnya di saat situasi yang lagi seperti ini, Anda memberikan video mengutarakan isi hati atau mengutarakan pendapat Anda dengan sejuk, bukan malah mengadu domba. Indonesia yang akan musnah apabila submarin nuklear United. Sorry Pak Cik, saya stage video awak. Ya. Pak Cik nih, Bapak ini adalah orang Malaysia. Bapak ini keberatan masalah orang Indonesia yang buat video ganyang Malaysia. Ini sebenarnya kasus dari penembakan orang Indonesia. Ya, tenaga kerja Indonesia yang katanya masuk ilegal ke Malaysia. Pak Cik ini tak suka orang buat video provokator, provokasi. Tapi Pak Cik ini ya buat video sama juga provokasi juga. Malah Pak Cik ini ya provokator. Pak Cik, kalau jadi orang tua tuh Pak Cik ya harusnya menyejukkan Pak Cik, bukan jadi batu api. Pak Cik ini cakap, Bapak ini bilang bahasa Indonesia gitu ya. Dia bilang kita itu menyerang Presiden Prabowo, mengapa berlembut dengan Malaysia. Terus dibilang Bapak ini ada kata ganyang Malaysia. Saya tengok siang tadi satu video kononnya nak deklarasi perang ke atas Malaysia ya. Kata Bapak ini ada dia lihat video. Ya, orang Indonesia katanya mau menyerang ke Malaysia. Maksudnya mau ngajak perang sama Malaysia. Terus dia bilang dia nak bagi tahu, dia mau kasih tahu kita nih. Ya, kata dia, ya dia mau ngasih tahu sama orang yang suka buat video. Dibilangnya, ya kan, sekiranya berlaku perang ya antara Indonesia dengan Malaysia, dia bilang seandainya berlaku perang antara Indonesia dengan Malaysia, Britain, ya United Kingdom atau Inggris akan bersama Malaysia. Maksud Bapak ini, kalau seandainya terjadi perang antara Indonesia dan Malaysia, ya Inggris akan membantu Malaysia. Pak Cik, kalau nak bercakap tuh Pak Cik, baiklah sikit. Tak kalau nak sampai perang, lepas tu Pak Cik cakap ya Britain, United Kingdom akan bersama Malaysia. Kita orang Indonesia ini bukan penakut Pak Cik. Pak Cik nak bersama siapa pun kita tak kisah Pak Cik. Kita di sini nak cari kedamaian. Kalau Pak Cik nak pancing-pancing, Pak Cik salah orang. Habis itu dibilang Bapak ini lagi, ya dia bangga-banggakan tuh. Kata dia United Kingdom dia punya submarine nuklear. Katanya orang Inggris itu akan bantu Malaysia karena orang Inggris itu United Kingdom itu punya submarine nuklear yang nanti diletak, kata dia, jangan terkejut nanti kita kalau diletak di Selat Melaka. Pak Cik, kita nih Pak Cik tak terperanjat pun. Ya, Pak Cik nak terletak kat Selat Melaka ke, nak letak kat rumah Pak Cik pun kita tak kisah. Pak Cik jangan batu api. Terus kata Pak Cik ni lagi, kan? Dia bilang dan kalau seandainya ya semua mana-mana negara ya negara manapun kalau menyerang Malaysia dibantu sama United Kingdom ya wajar lah Pak Cik kalau Malaysia dibantu dengan United Kingdom. Asal apa? Malaysia diberi hadiah kemerdekaannya sementara kami negara Republik Indonesia ini berjuang mengusir penjajah dari negeri kami. Jadi Pak Cik jangan nak tunjuk action, jangan nak gaya-gaya. Ya, jangan nak belagak. Kalau Pak Cik ingin sangat Malaysia dengan Indonesia berperang, tak payahlah Pak Cik nak suruh orang lain bantu Malaysia. Kami Indonesia tak payah minta bantuan orang Pak Cik. Karena kami di Indonesia ini ya darahnya darah pejuang. Habis itu kata Bapak ini lagi, ya kan?
Maka jangan terkejut jika satu hari nanti tengok submarine nuklir UK sudah berada di Selat Melaka. Tak ada orang yang terkejut, pakcik. Kita tak gentar pun, pakcik. Tuh dia bilang, tuh. Tengok, pakcik kata orang sini. Tuh dia bilang pakcik ni lagi, bapak ini, jangan main-main ya. Gak ada yang main-main, pakcik. Tak ada orang main-main kat sini, pakcik. Kita semua serius punya orang. Dia bilang pakcik, bapak ini lagi, UK dia ada lebih kurang lebih 20 submarine nuklir. Indonesia kena fikir baik-baik. Pakcik, UK nak ada 200 submarine nuklir pun kita orang tak takut lah, pakcik. Jadi pakcik jangan gertak sambal dengan kita orang. Lagipun pakcik jangan jadi provokator. Pemerintah Malaysia tak cakap apa-apa pun, pakcik. Pemerintah Indonesia tak cakap apa-apa pun, pakcik. Jadi kalau nak mendamaikan, sebagai orang tua, umur pakcik pun dah maghrib, ya, patutnya berkata yang baik-baik, bercakap yang baik-baik, menyejukkan hati, bukan jadi batu api. Patutnya pakcik bilang, ya, buat apalah nak ribut-ribut, kasihlah pemerintah yang mengurus ini semua, biar masalah ni clear. Bukan pakcik batu api kat sini. Lepas tu pakcik tunjuk action pula. Kalau terjadi perang antara Malaysia dengan Indonesia, seolah-olah UK bantu Malaysia letak submarine nuklir. Bang pakcik ingat, senang-senang orang nak hantar nuklir pada negara orang. Lepas tu bapak ini bilang lagi, ya kan, kepada video-video yang konon mencetus serang Malaysia, ya, jangan silap langkah, ya. Jangan apa kata bapak ini? Jangan silap langkah, ya. Silap hari nanti Indonesia yang akan musnah. Aduh, pakcik. Pakcik kalau bercakap tu jangan kumur-kumur, pakcik. Pakcik bilang jangan silap langkah, ya. Nanti silap hari nanti Indonesia yang akan musnah. Seperti yang saya bilang tadi, pakcik. Kalau nak bercakap tu fikir dulu, pakcik. Jangan batu api. Jangan jadi provokator lah, ya. Pakcik udah maghrib. Coba pakcik bercakap baik-baik. Buat apalah kita nak ribut-ribut, ya. Saling memaafkan. Biarkan pemerintah kita yang bekerja menyelesaikan masalah tenaga kerja Indonesia yang ditembak di Malaysia. Itu namanya orang tua yang baik. Bukan macam pakcik ni batu api. Pakcik pergi masuk S-box lah, biar sejuk sikit. Jadi tak bercakap sembarangan. Coba seandainya, tu kakak saya cakap, udah Malaysia yang tembak, korang pula tunjuk action kat sini, kan tak baik. Pakcik, ya, jangan salahkan negara orang aja. Orang Indonesia datang ke Malaysia, ya ilegal itu. Kalau tak ada penampungnya kat Malaysia, dia orang tak akan datang ke Malaysia. Jadi atur dulu negara awak sendiri, baru awak kondem negara orang. Pakcik jangan suka-suka cakap silap hari nanti Indonesia akan musnah. Nanti terbalik cakap pakcik, kan tak baik kalau bercakap macam gitu, ya. Pakcik bilang lagi kan, apabila pakcik cakap gini, silap hari nanti Indonesia yang akan musnah apabila submarine nuklir UK turut bersama membela Malaysia. Berarti maksud pakcik, kalau seandainya terjadi perang antara Indonesia dengan Malaysia, submarine nuklir UK datang bantu pakcik, ya, nak habiskan Indonesia. Kalau mimpi jangan kelamaan, pakcik. Bangun, pakcik, ya. Lagipun kalau nak bercakap tu sebagai orang tua yang umur pun dah maghrib, cakap yang baik-baik saja, yang menyejukkan hati. Jangan jadi batu api, jadi batu ais, pakcik. Jadi tak ada keributan. Orang Malaysia pun banyak yang cuap-cuap kat TikTok, pakcik, kat media sosial yang mengkondem Indonesia. Jadi samalah tu, tiap-tiap negara mesti ada provokatornya. Contohnya pakcik sendiri. Banyak lagi rakyat Indonesia ini yang menginginkan kedamaian antara Indonesia dan Malaysia. Kita negara tetangga. Harusnya seperti itu pakcik bercakap, karena pakcik udah ada umur. Pakcik, ya. Wah, penjelasan dari
ibu ini sangat-sangat luar biasa. Saya pikir kita semua sependapat dengan apa yang dijelaskan oleh ibu ini tentang situasi yang sebenarnya. Isu-isu yang terjadi di antara kedua negara, permasalahan yang terjadi di antara kedua negara, kami percaya bahwa kedua negara ini akan bekerja sama untuk menemukan titik terangnya, jalan tengahnya, menyelesaikan permasalahannya. Nah, reaksi-reaksi yang ditimbulkan oleh netizen atau masyarakat Indonesia maupun masyarakat Malaysia itu adalah reaksi karena kekecewaan mereka terhadap tindakan-tindakan yang dilakukan oleh oknum yang merugikan kedua negara ini. Itu reaksi. Bukan berarti karena atas dasar reaksi ini kemudian Anda langsung mengambil keputusan harus ini, harus itu. Tidak. Tidak semudah itu. Semuanya ada prosedurnya. So, saya sangat sependapat dengan ibu ini bahwa kalau sudah berumur orang yang sudah lebih tua lebih bijak-bijak untuk menggunakan media sosial. Cuba korang dengar apa kata Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo 10 tahun yang lalu. Sekarang sedikit-sedikit adalah ganyang Malaysia. Come on. Ini pemikiran apa? Masalah sipadan ganyang Malaysia. Masalah sepak bola ganyang Malaysia. Padahal Malaysia adalah tetangga kita, saudara kita, rukun. Kita harus cari semua modus yang menghindari permusuhan. Ya. 1000 kawan terlalu sedikit, satu musuh terlalu banyak. Dan Malaysia itu mereka saudara-saudara kita kok. Mereka sama budayanya dengan kita. Kalau ada yang nakal di mereka, di Indonesia juga ada nakal, ya kan, benar nggak? Sudahlah, ya kan, sudahlah. Tapi nggak ada niat mereka mau caplok tanah kita. Saya yakin tidak ada itu. Kata-kata Prabowo jelas menunjukkan bahawa Malaysia dan Indonesia tidak akan berperang secara fizikal sampai bila-bila pun, meskipun terdapat perselisihan berkenaan sepadan. Ini kerana kedua-dua negara sedar akan impak negatif yang bakal menimpa pada ekonomi dan kestabilan negara masing-masing. Peperangan yang tercetus tidak akan ada pemenang, tetapi yang ada hanyalah kerugian di kedua-dua pihak. Sejak merdeka hingga ke saat ini, banyak pembangunan yang dah dibuat oleh pihak Malaysia dan Indonesia. Maka tak kalah segala pembangunan yang telah dibina sekian lama itu ingin dimusnahkan dengan satu letupan. Berapa banyak pelaburan Malaysia di Indonesia dan berapa banyak peluang pekerjaan untuk rakyat Indonesia di Malaysia. Kita kena ambil kira dengan ancaman sulu dan sebagainya. Takkanlah kita nak merisikokan itu semua. Jelaslah bahawa ekonomi Malaysia dan Indonesia itu berkait antara satu sama lain. Okey, dari sisi lain, mungkin Malaysia dan Indonesia akan berperang. Tetapi peperangan itu hanya dalam bentuk kecaman dan menerusi saluran undang-undang antarabangsa sahaja. Episod konfrontasi bersenjata antara Malaysia dan Indonesia sama sekali tidak akan berulang lagi. Oh ya, kenapa saya tak keluarkan kenyataan dari pemimpin Malaysia berkenaan perkara ini? Ini kerana kita sudah pun jelas bahawa Malaysia sama sekali tidak pernah mengimpikan apa-apa peperangan dengan mana-mana negara pun. Kongsikan pandangan anda di ruangan komen tentang bagaimana kita perlu selesaikan isu-isu berbangkit antara kedua-dua negara. Oke, di sini sudah jelas ya teman-teman semua bahwa apa yang diimpikan atau diidam-idamkan oleh si bapak ini itu bukan solusi yang pasti ya. Karena saya percaya sekali dengan pemerintahan Malaysia, para pemimpin yang ada di sana, dan juga pemerintahan Indonesia dan para pemimpin yang ada di Indonesia, mereka tidak berpikir sejauh itu untuk melakukan saling serang satu sama lain
dengan sentuhan fisik dan lain sebagainya. Karena itu bukan lagi solusi yang cerdas. Itu bukan lagi solusi yang cerdas untuk menyelesaikan suatu permasalahan yang terjadi di antara kedua negara ini. Kenapa? Karena bukan lagi itu mendapatkan keuntungan, tapi hanya akan menyisakan kerugian di kedua negara ini. Bayangkan saja kerjasama untuk membangun kedua negara ini antara Indonesia dan Malaysia sudah dibangun begitu lama, hancur dalam waktu sekejap saja, dalam waktu begini saja, karena keegoisan dari oknum-oknum seperti apa yang Bapak bilang. Itu adalah keputusan yang sangat-sangat tidak rasional sama sekali.